Junta, building better Africa. Bantawi mudzidziwa ichi anyamata ndatsikana ifandale akakutenga chonchi banja limavutika chifukwa limadalira ifeyo timaoneka onyozeka koma anthu amadalira ndani demu kamva kuti wakuti watere siku lako kutengako kawani kwacha kukumbukira amayi atsala ku nyumba. Bwanji ya Malawi konse kumene muli makamaka mtawino ya kumasana inetu mtsikulali ulino makamaka mtawino ndati ayi titalankhula nako ziwiri zitatu pamene chipani cha MCP chinakangalika ndithu kugwira ntchito ziwiri zitatu makamaka kuchecha ndithu ku nyumba yawo imene amayigwiritsa ntchito ngati headquarters uko ku Lilongwe. Komano kumeneku sutanango checha kenako nkubalikana iyayi panalinso macheza ndithu awiri atatu kuphunzitsana kuuzana zochita potengera ndi mmene dziko ikuyendera. Makamaka nkhani yawo yayikulu inagona pokamba zokhudzana ndi ku zomangana-manganazi. Ndipo mayiwa anafika ndithu mmene mwamvera muja kunena kuti amalangiza chinyamata kuti mukamva nzathu mmodzi wamangidwa ndi kwabwino ndithu kuchotsako kathuku kwacha kawani kwacha ndi kupereka kwa amene asala ku nyumbacha chifukwa nthawi zambiri amene akumatengedwa ndi azibambo ndipo osala ku nyumba ndi ana komanso ndi munthu wamayi. Tiyeni tithandizane pamene tili mu chipinjo chimenechi. Chipinjo ichi iwowa anachita kuchiyamba okha ndithu mu zaka 6 zapitazi. Komanso mayi Jessica Bwira analankhulaponso mawu ena ake. Mawu amenewo anachita kumveka ndithu kuti ayi mayiwa akuvomereza kunena kuti MCP ayi yakhaladi ikuba. Ndi tatiyeni mumve apa. Ayerekeze kugenda nawo munthu wathu chifukwa choti ife sitinadye nawo zimene anabazo. Ichi bwana hetu mwamva nokha ndithu kulankhula kwa Jesse Kabwira amene iyayi ndi mmodzi amene amanenera chipani cha MCP kulankhula ndithu pagulu. Mawu amene wawa inuyo mukalingalira mukhozanso kusikimiza kuti iyayi ineyo sinaganize molakwika kapena kuti iyayi mutu wa video imene iyi ndayika molakwika kuti mayiwa akuvomereza kunena kuti MCP yabadi ndalama ndipo kuwapempha anthu awo kuti adziwathandiza ngakhale ndalamazo ankaba nkumadya okha. Motero ineyo mpofunika ndikusiyireni video yonse kuyambira pamayambiriro mpakana mufike kumapeto kuti mumve kwenikweni mayiwa amalankhula zokhudzana ndi chani ndipo mumalizise mfundo zonse zimene analankhula mu mkatikati mwa video imeneyoyo. Ndipo ndikupemphani musayiwale kupanga subscribe, share, comment, like. Makamaka pa subscribe guys ngati simupanga comment ngati simupanga share komano subscribe yokha musayiphonye iya kupangira kuti zambiri zimene zinga mabwere zimene ningakwanise kumatolera ndizitha omukupasirani pano. Ndikamalizana ndi video iyi ndikhala ndikubwereseraninso ina imene tikukamba zokhudzana ndi agangata zomwe analankhula pa 19 January 2025. Zisatiloweteso mavuto ku opposition. Tikamadzuka mmawa nkhani siya uje nkhani ndi ya chipani. Ndekuyamba ndikudzathecha pano kuti pakhale bwino ndekuyamba kusamala chipani. Kuchecha uku tikukonzekera kulowa mboma sikuti tikungochecha tikusesa chipani. Ndizoona kanyama kochedwa matimu aka kakagwera uku ife ndi timu chipani ndi timu Malawi Congress Party fuso. Ndelero sindifuna kukamba zambiri ndifuna ndiyambe ndikukupatsani ma-updates amuchipani fande ntchito yanga. Lero ndudziwa kuti ena aonota ndikapita ndioneka ngati ndilingwa kuti ndikapita atere akunama ukabwera pano uoneka kuti iwe ndi wa Kongresi. Tamvane lero kwanyamulidwa nyamata wathu mmodzi ameneyo tsiku limene akupita ku koti amene ali ndi mphamvu anyamuke apite ku koti. Tisapitira achina Jesse tisamapitire nduna tizipitira aliyese amene ali wa chipani.
ife tilibe nazo ntchito bwino wake malamulo a dziko lino aliyense amanengedwa kuti sana palamule mpaka naonetse umboni. Ndemukamva kuti wakuti ankoka mudziwe kuti ankunkoka ifa choti ndi wa Congress. Ndiye akakoka mmodzi akoka tonse. Osanena kuti ayi kodi amene amagwira ntchito ndani ayi. Ndipo ena amene adzikokedwa ndi anthu oti anakulakwira zilibe ntchito zinatha. Lero tiyeni tigwire ntchito limodzi. Tamvaneti? Pano ine sindiwopa ndikuwuzani kwakhazikidwa timu yafikira ku 36 uko ikukusakani ena muchoka pano akakukokani. Koma mudziwe kuti simulinoka. Ukakakhala musero imene wakhalayo ukatembenuka choti udziona china ntindi chili apachi. Chimudiliweyo. Osamaopa. Ndipo ntchito tigwire kawo ndi bero kayako sinabwere gwira kudzoti iyi kubwera mbuyo koma ndi mofaya time iliyonse. Osaopa wina Yesu. Ndepano mawu anga ndi wakuti number 1 pa nkhani zokumangidwa tilibe munthu amene alipo pano ampititsa kulumbazi amutenga chamma 12, right? Legal team yathu yamva ikunyamuka ikupita kuti asakhale yekha. Tamvaneti? Ndiye pa nthawi mudzidziwa ichi anyamata ndi atsikana ife andale akakutenga chonchi banja limavutika chifukwa limadalira ifeyo. Timaoneka onyozeka koma anthu amadalira ndani? Ndiye mukamva kuti wakuti watere siku lakwa kutengako kawani kwacha kukumbukira amayi atsala ku nyumba. Chifukwa chimachitika ndiye kuti khasu latengedwa ana akugona njala. Mwandimva? Ife kumtunda kuti tithamanga koma ife ni inuyo wonetsana ni chikondi. Taona naye? Kudziwa kuti nthawi zafuta koma ife timalolera kuti ngakhale nkhwani omweyo pikani sima ya nkhwani kukapereka kuko timvana tithandizani. Wiki ino ndikhala ndikulongosola ngati kuli tsiku limene tikupita ku khoti chifukwa nthawi zina ena simupita ifa simumadziwa. Ndetiyesetsa m'maforamu mudzidziwa kuti kesi yakuti ikuchitidwa tsiku lakuti. Tamvaneti? Koma ngati ukudziwa kuti dzina lako likumatchulidwa osapita uko tisachita kuwaperekera zida. Mwandimva? Tisiyene enafe akudziwa kuti tikapita kuti konse timachita kuti sero yanga iyi sero yangwe mwina motepa palibe vuto. Koma kutetezaso ndi bwino. Nkhani ina ili pano apa ndikufuna ndipemphe kwambiri anyamata athu amene muli pa social media. DPP ikugwiritsa ntchito kutimanga kuti anthu achotse maganizo awo pa zimene akulephera. Mwandipetsetse? Ifeso tikakhala pa media and apapa mundimvetsere chonde ndikuyankhulani monga publicity secretary wanu. Tisayerekeze kugenda nawo munthu wathu chifukwa choti ife sitinadye nawo zimene anabazo ndi chibwana. Mwandipetsetse? Ine akanena kuti kabwira analandira mwakuti ndizowawa chifukwa kabwira adayenera kugawana ndi anzanu sikuti ndikunama. Ndizowawa kuti anthu mwayenda ulendo muli mbu anthu ena amalandira mabiliyoni. Ndizowawa koma sitinyamuka ndikanena kwa eni yake zimenezo ayi. Kaya tamvana? Tizikhala ngati ana ovinidwa mukumbukire ngodya zinayi. Tidzapatsana mambama konkuno koma kunjako ayi. Osayankha nawo khale ngati iwe zimenezo suna zitani. Usakhale iweyo yambirira kuti eya mwaona ayi. Udziwa kuti ukunyoza chipani, ukunyoza MCP, ukunyoza Malawi Congress Party, ukuthandiza nawo kugenda chani chipani chako. Zina ndi zina tidziuzana nyumba. Ndipo ndanena kuti tisagawane nyama tisanadani. Pali zina zimene ngakhale ine kumva ndikumadzidzimuka. Koma supita kunjaku ngati bambo anga ndi amakhuta bwanji. Pang'ono mkazi wanga ama Club Junta, building better Africa.